Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla problemler 2 testinin 3. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Bir şoför aracın radyatörüne her 2 litre su için 1 litre alkol koymaktadır. 18 litrelik bir karışım için bu şoförün kaç litre alkole ihtiyacı vardır? 2 suya 1 alkol koyarak 3 litrelik bir karışım oluşturmaktadır. 18 bölü 3 eşittir 6. Alkolü sorduğuna göre 6 litre alkol kullanması gerekmektedir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 6 sayısıdır. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.